Bienvenidos a mi canal. Voy a hacer un gameplay en directo para que veáis cómo se maneja el 50% del juego táctil. Lo estoy manejando con un mando Xbox de la última generación. Si tenéis un mando de la PlayStation, siempre que esté emparejado con la aplicación Gamepad, os va a funcionar, ¿vale? Entonces vamos a hacer el directo para que veáis cómo se maneja lo que es la conducción del camión. Vamos a conducir. Bajo un poquito el volumen, chicos, para que veáis que me escuchéis la voz. Y el juego del camión, pues la verdad que eso. Entonces, vamos a empezar. En la pantalla os explico un poco, aunque ya lo sabéis. Tenemos el volante, los pedales y las marchas. El arranque y algunas cositas más del juego la toco táctil. Pero lo que es aceleración, freno y doblar la dirección del volante, todo eso lo manejo con un mando, ya repito, Xbox o universal, siempre y cuando esté emparejada a una APK de Gamepad mandos. Ya digo, el juego me lo reconoce, por eso no me aparece los botoncitos aquí marcados en lo que yo quiero que haga el mando. Me lo reconoce, pero es la mitad del juego. La otra mitad, pues tenemos, por desgracia, tenemos que tocar el táctil de la pantalla del móvil. Pero bueno, es una buena ventaja, ¿vale? Que podemos manejarlo con un mando que tengamos a mano. En mi caso, uno de Xbox. Entonces, vamos a buscar una carga y esperemos que no se me haga muy largo. Vamos a ver, ya que estamos aquí, pues vamos a dar a este mismo. Vale. Fijaros en la pantalla, no veis el vídeo, y el que yo muevo es con el mando, todo esto es con la pantalla del táctil ya que en algunos puntos reconoce el mando, pero el resto de la
Bueno chicos, pues hasta aquí el vídeo, espero que os haya gustado